Pukla rama. Is this a real life? Hvala na prašini, ekipa! Dusty as fuck. Bok, bok. Sorry na prašini. Kako je ovo sad? Šta smo se spuštili? Ne, ovo bi ja ne znam. Ja bi tu napravio žičaru, stari moj. Jebate. Ovo je fakat nice. Brina su mi zubi smeđi od ove prašine, ono. Brina su mi zubi smeđi od ove prašine. Bolje smeđi neki zeleni od onog govna, od onih halda. Nije nam rekao danas da je šireko kurac puta zato da je. Tu se mi prišli na jutro sviješe ko da ide u, ne znam, možda ide na maraton 3 dana. Bez spavanja, bez spavanja. Pa stari, pa moraš nadoknaditi kalorije, ja. Koje ćeš izgubiti? Ja sam mu rekao da su ozbilji, frajer su ozbilji, nema kaj, presto puši, počeo voziti sve, joj, burek je presto nesti. Ne, to me održava, burec. To me održava. Možda dobra osmica kad sam zaboravio. Jednom kineski karbonski volan, za 150 kuna. Koji tvrtka već vagaju. Sam čekam kad poljubim ovoga. Na dvojci bude poljubio. Krajne milimetre. Kad puknu onu stranu, samo čekam. Isuse Kriste. Ali ovdje imam challenge. Kaj ne, tamo one desnike, ne sad. Vidi u kurac. Sjećam da se prošli put. Challenge je? Mogla bi ga probati. Challenge je neko strmo udruge. Ne smiješ stat. Moraš pedalirati skroz.
to ispregovirao. Evo, danas budeš. Danas pišete povijest. Nema šanse. Evo. Ja ću vam platiti pivo, samo da se ne zadržavamo tu. Nema šanse. Jedino da recimo da sam full fresh i vidim samo to. Da se vidim to. Ono. Da nema priču za sebe, ne za sebe. Sorry, okej, može. Isto kao onaj krat susto gore. Da. Bosa ričnika kad sam mislio ovim stolom. Ona je Robin Hood, ona je čisto ništa. Kao lijevo gore, a? Moji dečki. A dobro, tu da neki ne znam kaj je opće. Isto to mali cigun, kaj je to u stvari vrstnjovo mi bio. Baj teđu, je. Hopa! Di sam ja prešel. Hop! Skoro sam završio trk pred njim. Je, to sam bila sa Ibajkom. Sjećaš se sigurno ja? Kad mi je krepavao. Oko challenge-a. Kaj? Di si? Tu desno gore, a? Koliko imam do gore? 100 metara. 120 otkuća na crtu. Da. Čekaj sam da se ja dignem kući onda na to. Čekaj, idemo gore ili? Ja idem prvi pa vi dođi. Da, nas ko jede. Pa ne, gore, idemo gore, moramo ići gore. Čekaj da vidim sam to malo. Kako bo? Ma nije normalno. Padi! Čekaj Mirna. Ajde! Čekaj. Ajde! Rekord mi je do posljednog stabla tu. Aj, makni se. Saša! Kriješ ti, Saša? Idem ja probat. Aj. Do kojeg drva je rekord? Ovo je rekord do ovog stabla ispred mene. Skoro sam već tu opao. Da. Ovo je rekord do ovog stabla, tamo. Čekaj. Nije potupasno. Ne ide ove kuće. Makni se sad. Ajde, iz početka. Čekaj, idem s početka, čekaj. Ajde. Čekaj sam se zaletao. Ajde Šobar, odi ti prvi. Ajde Šobar. Kako nisam vidio ovo koplje? Čekaj, ja ću skinut naočale da ga ja vidim. Potvrdio nema šanse niko od vas. Ne, ja sam krosio. Inercija ti sjebe na kraju, koji nije bito snage, nego... Dobro, dobro.